2017 uyaphela. Ndinento endifuna uphele nazo apha kum. Eyokuqala ndifuna uye kubufebe. Eyesibini ndifuna uye kubuplayer. Eyesithathu ndifuna uyeka ukuthanda amantombazana. Eyesifo ndifuna uye kuba namantombazana amaninzi. Ndifuna uziyeka ezo nto man. Qale ndizoziyeka ezo nto kodwa ke endingafuna uyeka kuba nomakhwapheni, ndibe nomntu wam, ndibe nomakhwapheni. Andifuna uyiyeka le nto. Kodwa ubufebe ndifuna ubuyeka bona ubufebe shem, andifuna uxoxa. 2017 makahambe nobufebe bakhe. U-2017 makahambe nobufebe bam buka-2017 bango-2017. Kodwa makahambe nobufebe u-2017. Ndifuna uyeka ubufebe nyhani man. Zinto endifuna uziyeka mna kulo nyaka zayo. Ndibe ngumntu ongasesifebe onentombazana yakhe nomakhwapheni wakhe qha. Ndifuna uyeka ubufebe, into endifuna uyiyeka le ubufebe. U-2017 mawuphele ndizoyeka ubufebe.